Steenholdt, Otto, ullumikkut politik eqqartornavianngilarput, kisianni soqutigisatit sammilaassavagut, siullermik piniartukkut niperortuuvutit. Tassami suu. Ataataga piniartuuvoq aammalu uanga pinialunnermik nuannarisaqartuaannarsimavunga meeraaninni ulloq manna tikillugu. Qanoq qassinik ukioqarlutit soorlu aallaaniarsinnaattaalerpit? Uanga qilerortaaqqaarpunga immaqa arfineq-marlunnik ukioqarlunga. Suami. Timmiarsuup attoqquneqanngitsoq ataatama attoqqunngisaa. Imeqqutaallu amerlavallaaqimmata orsumik tunioqqarlugit kiivallaaleqimmata eqqua inorakku. Unermiliutiinnariarlugu seqqoqigama. Kaataa, timmiarsuutit kaataata ugguuna pilakkaminga. Tassa eqqaamassutiga arfineq-marlunnik ukioqarlunga seqqoqqaarnera. Taava kisianni aamma tassa ilinniartuunerput nalaani soqutigisaraat piniarneq. Taamanikkut tassa allaat appuisinik pisaqartarputit. Ilinniartuugatta arlaleriarlunga napittortarpunga ikani Sarfaarsuarni. Taamanimiilli qasseerfigilerakku ulloq manna tikillugu tassa ukiut tamaasa pisaqarfigisarpara. Aamma terianniarniartarpunga kiisartut tulersorneq inerteqqutaanngikkallarmat. Aamma Nuuk imannarsuaq inoqanngikkallarmat. Tappuanga sisoraaserlunga timaanut. Kiisartut tuleraangamik terianniartuaannartarpunga. Taava alaaffiugaluaq immaqa eqqaamassavarsi tamaani najugalik qamuterluni ingerlasoq. Taanna ammerisorusarakku. Assut iluarisimaartarpaa teriannissanillu puisinillu ammeritikkaanganni akii avittaratsikkik. Qanoq maannakkut suli terianniaqartarpa qanittoq? Suu, suli teriannialissuuvoq. Nueqqaa teriannialissuugaluarpoq. Kisianni piniarniassallugit ajorami inuit amerlanermik qimmilisarlutik pisuttuartut, qimmilisarlutik sisorartut, tamakkua uloriagilerlugit perusartunilluunniit aamma misiliinngilanga suli. Tassa kisianni soorunami aamma piniarninni alla soqutigisat aamma atortarsimavaat, tassa assiliineq. Tassami maannakkut oqaloqatigiinnitsinni ilaatigut tikittagassagut assilisimasannik ilaqartilaartassavagut. Taamatut piniarnermut soqutigisaqaraanni qanittuarakasiussaaq aamma assilisaqartarnissaq tamakkuninnga piniakkanik. Soorlu una takulaariartigu natsersuaruna. Suut pisariaqigakku? Samani Kitsissut kangianni. Aallaasinnarlugu angerlarluta kalikkatsigu. Kalillugu qiviarakku eqqumeeruttormat assilisutiga tigupallariarlugu assilivara. Nasaasaarsuaq isiilu isaalu qanoq seqqaritsigisut takullugit. Amiilaarnanngilluinnarlugu quianartorujussuuvoq. Kalillugu. Taanna kalillugu aquuterianamik kalikkatsigu. Takuat aamma aajuna immaqa utoqqalinermut pissutaasimanersoq. Aallaraangama assilisutiga filmiliutigut nassartarpakka. Kisianni tassa ulloq manna tikillugu qamuuna annerisara aajuna. Pilerinartumik takugaangama assilissutikka tamaasa puigorlugit aallaasiga tigusarakku. Ataasiarluta Kangerluarsunnguamik uunga Nuuk Kujatinnguamik nuliaralu ingerlaarluta takulerparput natsiannguugunartoq naamik isoralaarsuaq. Malersoraluarlugu tammariaratsigu ilummukaalerluta oqarfigilerpara inga sikutannguaq isigilaaruk taassuma eqqaatigut puissaaq. Aarimmi eqqaatigut puivoq. Arriitsunnguamik orninniaritsinni pigami pigami qaqileriallarami natsersuarannguaq qanoq angitiginerpoq. Assilisutiga piareersimavoq, filmiliutiga piareersimavoq, suna tiguara aallaasiga. Aallaareerlugulu tiguniarlugu salleraatsinni taanna qaqiffigisaa uaaleriarmat. Perrivoq kivillunilu. Taamaallaat aamma isiginnaaratsigu kivisoq. Taamaalimmik isumaliulerpunga. Uffalu piareersunnigisarlugit taamaattut piaqqat. Suut aamma aallaaviuk? Suut taama qanitsigisoq? Filmiliareqqaanngiliuk taama inequnartigisoq qiviarluni aatsaarlunilu pisoq? Ulloq manna puiunngisaannarpara assilisutiga tiguniarsimannginnakku. Massakkumut suli taamaappoq. Amisulluunniit takugukkit qanimut taamatut assilisassatsiarsuakka seqqorlugit, seqqorlugit angerlarlugit aatsaallu peqqissimalerlunga soormitaava filmiliariinnannginnakkit. Taanna tikikkunarpara massakkut soorluuna aallaasiga ilaanni sanimut ililaartaleriga ukiup ingerlanerani aasap pisimasui filmiliaralugit kisimiillunga ilaanni isiginnaaleraangakkit. Nuannernerungaartunik takusarama aallaanerininngaanniit. Immaqa piniartorpalaarunnaariartorpunga utoqqaliartorlunga. Taava kisianni aamma arferit, nalunngilara aamma assilisarsimaqigitit. Qanittuarnerpaagakkit arferit oqaluttuarinarsinnaavigit soorlu angilatsinnik angalatillutilluunniit? Qavani sumerpiammippaana. Immaqa naagga. Kitsissut eqqaanni. Qatsungasorujussuugaara arfersuit marluk takoriarakkit ornillugit. Tassami uanga qanisittarakkit attuiniarneq ajortoq nalunnginnakkit. Sivisoorujorujussuarmik utaqqileratsigit tassani sumiiffilerullugu. Kisianni takuleriallarakku angallatiga ungaqqullugu qalaliasut imaluunniit pullartaararparujorujorujussuit angallappugut imaattoq. Ungaqqullugu puaasalersut. Aamma qiviariallarama qaqortupilupilorujussuaq atinnguatsinniittoq. Isumaqarlunga ikkarlilerluta. Motoori unitsinnikuugakkit una. Illuatungaani qiviariallarama talerunnguujuit aajanna illuatungaani avani aappaas illuatungassaa taavani. Una sarpissuata tungaa avanerujussuarmi kisianni umiatsiatsinninngaanniit immaqa 1 meterinnaagunarpoq atinnguatsinninngaanniit nerfallartorsuulluni taavaana tikileraatigut. Qanormi iliorpisi? Uanga annilaangarama, ernera Saama oqarfigaa motori aallartippallariaruk. Aallartippaa immaqa sianiittuugaluarnerlunga. Tupinnartuali aajuna. Taama qanitsigaluta motori aallartinniariaraa tammarami. Sumilluunniit umiatsiaq aalassanngilaq. Una taamanna angitigisorsuulluni atinnguatsinniilluni imminut ima oqigitigaaq. Immaqa soorlu uarluunniit, eqalulluunniit, imaaliallaannarluni peeruttoq. Tupinnaq. Isumaqaraluarama tassa kukkusoorsimaguma sarpimmeratarsinnaagatigulluunniit. Attunngilaatigut kisianni imaaliallaannaalluni. Aamma sakikkutit ilagalugit qaninngortissimaqisusi. Tassa taanna. Tassa taamanikkut. Aap, sakima tassa assiliniarsarigaa ammut. Qaneruttormat oqarfigaa naamik, naamik, tassa motori aallartinniariaa tammarpoq. Arferit malersukkaluartarpagut. Uloriananngitsorsuartut isigisarpakka immaqalu uffa ulorianartaraluartut. Isigisarpagut atinnguatsigortut puiartortorsuullutik. Soqutigineq ajoramikku umiatsiarput. Ilaanni qanitippallaarlugit ernera suaartartarpara. Ima. Qanillivallaaqqunnagit. Kisianni isiginnaarlugit assilisat aammalu filmiliat nuanneqaat pinngortitanikku aamma tamakkorsuit kusanartut. Aamma kisianni pussinnalillaraangamik. Soorlu ukua amerlanerit isumaqartartut tassa puinnaallutik taamaasartorsuit. Ilaanni eqqissivillutik niaqorsuatik nuisillugit imminnut saattorsuullutik puingajusiortut arriitsunnguamik ingerlaartut isiginnaarlugit alutornartassusii. Ilaannili aamma piumalleriarlutik taleruinnarsuatik nuisillugit taamatut aalaterileraangata talerorsuarminnik. Qanimut isiginnaarlugit nuannertassusii eqqissivillutik inuusorsuit. Aalisarneq soqutigisaraajuk? Imaluunniit soorlu taanna soqutigerpianngikkit? Tassa aalisarneruna uanga imannarsuaq soqutigisarinngikkikka taamaallaat misilittarpakka ingassarsiorlunga. Aallaraangama uanga tassaana ajoqutiga imaluunniit immaqa kingornussarsiara. Alianaakkaanga tamatigoorluinnaq puisit kiserluinnaqqissaasut eqqarsaatigisarpakka. Imannak timmiaruarniarneq aamma imannarsuaq soqutigisarinngilara. Tuttunniarfiup nalaani. Nuannarisarpara ilaanni umiatsiaq kisinngoruttaratta puisit akornanni. Savanik kitsissup eqqaanni. Aavaqqaallutik aallarallaraangata ilummut. Tassa uanga nuannarisartagara. Kisermaattussanngorakkit tamakkua puisinniartarfiit. Makkumi arferit mikinerit? Niisat, ataataga nisakkajuttorujussuuniartoq uanga manna tikillugu naamik eqqorsinnaanngilakka. Pisariliikkikkalu allat takkuttarami ingiarlungalu. Niisassimanngilakkit ulloq manna tikillugu. Taamaallaat qilalukkat avannaaniikkallaratta aammalu raajarniutinik angerlateqarallarama. Pinialoortarpagut ilaanni nuannerluinnartumik pilaqamasartorsuuvugut ataasiakkaat ilaanni arlalissuit. Kutserit arlalissuit ilaanni diskobugtimi puttaarsuarnut qaqiinnariarlugit pilallugit agguarlugillu. Ukua assit takusinnaavagut tassa taavani assilisaapput. Tassa taavani assilisaapput diskobugtimi malersoriarluta qasseraarnerput immaqa arfineq-marlunnguatsiarput pisaralu qaqeriarlugit pilakkatsigit. Avannersukulassuanngorami taamanikkut pilanneq suli ininngitsoq. Uagut taamanikkut suli kalaagatta taama oqaannajunnginnerup. Ataatagalu uagut kamiinnaqaratta qarliinnaqarlutalu. Makkua raajarniat kummersuaqaramik. Tassani puttaarsuaq qarsualeriarmagu suaarpaatigut ukorsiiaat kamissuasi immappallaalissaqaat, ikiinnarniaritsi. Taava ataatama nuannaangaarluni qummut suaarpaa. Immannaajorput. Apuluunnguumukkut kummiliai. Tassa anaanama. Aap. Ilumoorami taava oqarpallappoq atagumi qaqiussaq takussavarput. Tassaniiloorsinnarluta qaqigatta. Ilaata ataataga kamillaqqugaa. Taavalu talini magukkamiuk ilani oqarfigaa ilumoorpoq. Immassimanngilaq. Tassa taama mersullaqqitsigisoqarpoq suli manna ulloq manna tikillugu. Taava aamma assilisut ukua isigalugit soorlu timmissanik ataatsimoorlutik amerlasuunik assilisaqarneq nuannarisarisimavaat. Suu. Uku siulliit soorlu uku appaliarsuusut. Tassa qangarpiaq 75-imiunnguatsiarpoq, Thulemukarlunga. Taavani Kammassuarmi ila Qisunnguaq Kristiansen pujortuleeraanik meeraalu ilagalugit avannamut ingerlaaratta. Taavalu misigisara siulleq taanna appaliarsuit inaaseeqqaanni. Qaloortut ilagigakkit. Qasseriaraluarnerpunga uanga. Aatsaat misiligutaa. Kisianni qalooraluarlugit assilissutiga tiguara. Alutornarpallaaqimmata qilaap taamanna tunguttorissap nalaanut makkorparujorujussuit takkuttut. Tassa taanna assilisara angisuunngorlugu assiliaraara. Taarsileraangat soorluuna ilummut iigapitaannarlugu qaammalersartoq tamakkulu soorlu nipaa eqqaangajattarikka. Aamma taavanimiut ilaata oqaluttuukkaanga nuannaralugu appaliarsuit tikinnissaat. Nalunngingaaramikku nalunaaquttatik isigigaat. Oqassaapput ila unniulerpaat kiisa halv time qaangilerpoq suli takkunnatik. Taama oqaluttut. Nalunngingaaramikku ulloq taannarpiaq nalunaaquttaq qassinik tikittartut. Taamaatsiartut tusaalerparput ittuppalaarsuaq. Tikittut, tikittunnguujuit qanga nipi siorsuk. Tassa oqarput tassa tikiffissartik minutsini qassiginuun oqarnerput kingusinaalaarlutik tikipput. Alutornasut. Tassa taakkua taamaalillugit assilivakka. Ukuli allat. Tunukkaluku soorlu. Ikani immiorfiup kangiatuinnguaniittarami aakkarniusaasartannguaq. Taakku assut nuannarisaramikku tunukkallu. Taavaat eqqarsaatigisariga aamma uanga. Immaqa ukua aalakoornartukkujoqarsimammat nuannarisaraat. Taqissoriarlugit. Amerlavallaaqimmata taqissoriarlugit assiliivik piariullugu. Suaavitigalugit nuillugit. Tupallutik tingisut. Assilivakka marloriarlugit. Siulleq, tassami sukkaanaalaarlugu. Kisianni quinaqutigiinnarpaa suluisa aalanerit tassani takuneqarsinnaagami. Aappaali sukkanerusumik assilisara. Tassa una ima seqernernerup tungaanut ingerlaartut. Taakku erseqqarinnerupput sukkanerusumik taakku assiligakkit. Tassa nuannequtaa isigalugit eqqumiitsorujorujussuarnik ilaa pissuseqarami tunukkat. Ilumut. Ilaa sului ammut sammisut, ilaa qummorluinnaq sammisut, ilaa papiit sanimut sammisut. Ilami allaat ilisarineqarsinnaanngilaq tuluaanersoq ilaatigut. Suu, tassa taakkua oqaatigisarpakka tunukkat qittattut. Ukuli arlai. Danmarkimi assilissimavatit. Danmarkimi assilissakka taakkua qussuit. Ukiorluttorujussuaq. Sikugami ajornaqaaq tamakkorparujorujussuillu nujueruttoorlutik imassaaruttoorlutik. Nallinnaqaat ilaat aqqusinermi pisunniaasaartunnguakasiit. Pingaartumik aasaammat piaraasimasorpassuit ukiorlussuaq taanna toqusut amerlaqaat. Taamaattumik nerisassanik tunioqqartarpagut nerisinniarsaralugillu. Taamaallutik isiginnaalerpakka amerlangaaramik assilivakkalu. Aamma taanna sommerhusinni assiliaqarput. Pulaartunut kiseqqusarpakka oqarfigalugit kisilaarikkut qassiunersut. Tamatigoorluinnaq paatsiveeruttarpaat qungatsillu, papiillu, isikkallu ataatsimut nuiussimasut taanna assilisaq tassa sommerhusip eqqannguani ukiorluttorsuugaa assilisaraara. Taava tassa aamma maannakkut immaqa videomi assilisannut nuulaartuuvugut tassa timmissanik aamma tassani nuannarisaqartuugavit. Eqqassinni timmiaqanik qupaloraarsunnik assilisimavutit. Assupilorujussuuakka uanga nuannarisarikka erinigilerpakkamiasiit qaqugu taakkua timmiaaratigut imaluunniit qupaloraarsuutigut tikissanersut. Tassa eqqatsinni tunioqqartarakkit nerisassaannik amerlanaavillutillu takkuttarput tassunga eqqannguatsinni iluatungaanillu assilisarpakka filmiliaralugillu. Kisianni aajuna aamma nuannequtaa nuliara qitornagullumi. Ilaannikkut oqarfigisarmannga kisimiikkaavit timmiaratitut oqaluttarnagit. Tassa uanga inequginersuarmi ilaanni iseriartorlunga uatsinnut tappavunga illutta qaanut missimariartut oqaluuttarakkit pip pip tamakkuninnga. Pip pip qanoq ippisi, meeqqissavisi tamakkuninnga. Oqarfigisaraanga inuit ilisarisimanngisavit takugunitsit. Inuk kisimiillutit taama oqaluttutit. Iluarluanngitsutut isigileqinavaatsinni paarsaartarniarani. Kisianni inequnartarnermik. Aamma sommerhusinni nerisittarakkit allat Danmarkimi timmiaaqqat. Tamakku quianaqutigisaramikku nivinngaagaagama miffigisaramikku. Kussarlutillu taakku nerisarlutik. Uanili qupaloraarsunik taakku aamma atortarpakka. Qupaloorsuit taanna ilikkarsinnaanngilaat. Aajuku takusinnaavaat. Isikkatik tassami tigusinnaanngilaat qummullu saallutik nerillugit. Kisianni orpimmiutaq taamaalivoq. Danmarkimi tulli timmiaqqatut neriarluni, kussarluni. Nerersuataartoq. Assilinikuuara. Kisianni tassa aajuna qujanaqqutaa qupaloorsuit. Taanna, taama mikitigisoq ersigisaramikku. Taavalu nerileraangat utaqqisarlugu nakkaalinikuuit paggattarlugit. Qummullu isigisaraluarlugit. Ila soorlu oqartartut. Ila pinngaanaq qanoq iliorluni kussarluni nerisoq. Qujanartaqigami isiginnaarlugit. Igalaakkut uanga tassa alutoriunnaarneq ajorpakka timmiaraatikka. Kisianni kammalat qittupalaarsuit. Qinngaasaqaakka. Qitsuit naamerluinnaq uanga isumakkeerfigisinnaaneq ajorpakka. Tassa ilaqartarami timmiaqqat ima nujuitsigilersarami qanittoqalerilaannguanngorlugit oqaluullugit akisaramik qarlorlutik qanittoqalaannguanngorlugit. Tassa taamatut nujuillisullu. Sanilitta qitsuutaasa ajornannginnavillugit tigusaramikkit. Taamaaligaata qitsunnut uanga ikinngutinniarnera milligaluttuinnartarpoq. Taava maannakkut ila immaqa piniagassat allallu uumasut qimalaarlutik aamma ila angalanikoqigavit tassami politikkimi suliaqarnerpit immaqa nuannersortarissavaa aamma taanna angalasarneq. Uani assimi soorlu kangianiittusi sumi Indiakkunni? Aap, Pakistanimi. Aamma Bangladeshimi. Nepaliminngaanniillu aamma assilisaqarpunga tassani. Una siulleq soorluuna cykkeliusarsuaq sunaana taxa immaqa. Tassa taxaat taama oqaannaq ajunngilaq. Taakkua uniartunnguakasiit nallinnaraluarput. Kisianni tassa taamaakkami allatut ajornaqaaq. Tassunga qamutinnguanut ikigutta. Kiviallalaariarlugu tassa inunnguakasiit taakku soorlu qimmiliullugit aallartarput. Soorunami taxatut atormata Usisup oqarfigisinnaavaa taanna uniartunnguakasiit sukkanerulaartumik ila. Imaluunniit taanna usigisaa oqimaatsorsuuguni qummukajaakkulluunniit ilaanni niunniajorput aajukua tassa taamannak nartorsartunnguakasiit. Soorlulu inuttut isiginnagit. Allamik ajornaqimmat uagut taxassaqannginnatta aamma taamaalilluta ingerlavugut. Kisianni uanga nalligigakku aamma uanga qimusseraangama ila taamaattarama. Qummukajaakkut allat niunaveersaartarput qimmit sungiussarmata inutta niunngitsut. Uanga niujuaannartarama. Taamaattumik aamma taakkunnguakasiit qummukajaakkut ingerlanerput niugama. Ajorigaluarpaannga taamaalioqqunanga. Namminneq isigineqarunik isumaqaqinagamik artorsarami ikiugassanik niutissimaginik. Oqarfiginarpara naamik taamaanngilaq, uanga qummukajaakkut niorusuttarama. Uani aamma soorlu ikaarniarsarissusi. Kuuk ikaarniarissi? Naa, qeqertannguamut una inissikkamitsigut. Hotelissarpullu tassaniilluni. Taava ikaartaasersimagamikku amoortaaserlugu, kipparissorsuaq amuuginnartarlugu tima illuatungeriinnik. Taava unnukkut innarnialeraangata taanna uagut tungitsinnut aalajangertarami ikaartoqarsinnaajunnaarlugu. Kisiannili ikaarnialeraangatta timaatungaanninngaanniit allat amoortarluta. Tassa tassani hoteleqarpugut qeqertaarannguami. Tassa Bangladeshimi? Naa, Nepalimi. Nepalimi, aap. Suu. Allalli aamma assiliniartakka, ila assilisakka amerlagaluaqaat tappavanngaanneersut. Aamma taakkua ilagaat Bangladeshimiilluta. Ukua vandbøffelinnik taasagaat. Takuleriallarakkit assut tupigalugit. Taamaattorpa nersuterparujorujussuit nalunnguarrattorsuit. Isumagaluarlugit isiginnaaraluarpakka sunaaffa taamaattartorsuugamik tassani nalunnguarujoortorsuit. Marraannavissuartut. Marraannavissuaq. Aamma tatsit ilaatigut paqqertarsimagamik marraannanngorlutik. Aalisartut isiginnaarlugit nuannersorujussuupput. Marrarmi. Tassa imaappoq. Taanna imertaat tamarmik tissorsimariarmat marrarlu kisianni imannak itisoorsuunngeriarmat. Aalisagaarsuit tamakkua marrat akornanniittut. Tigooqqartaramikkit ikioqqarlugillu. Aalisartunnguakasiit tassami taama taasariaqassapput. Marrarsuarmi suunngivikkamik tamarmik. Uffalu taakkua aalisartannguatik tigummiarlugit. Panerseriarlugillu tuniniartarpaat tipersuarmi suunngitsut. Ammassannik aanikuninngaanniit tipinnipilupilorujussuupput taakku tuniniagat. Kisianni mamartortugaasaramikkit akilerluarlugit pisiarisarpaat. Taava aamma maannakkut immaqa allamut ingerlalaarta takuat uani Israelimiissimagunarpusi takusinnaasaq najoqqutaralugit. Israelikkut Naalakkersuisuisa qaaqqugamisigut nuliara ilagalugu. Taava tappavunga angalaaratta nuanneqaaq. Aamma meeraanerminngaanniilli. Soorlu Biibilimi tunngasut alanngaartakkagut qangali. Taamungaannaq ilaa. Ilikkariunnikuugatsigu qanoq ittuusoq taanna Israelip nunaa. Israelimut pigatta ilisarisakka amerlaqaat. Allaat taakkua qimussisussuugut ilaannikkut tupigusuttuarput suminngaanniit ilikkarakkit tamakkuninnga aperisarlutik. Oqartarpugut meeraagallaratta alanngaartaratsigit tamakku ilikkarsimavugut. Aajuna qiasarfissuaq, tassa tusaamaannagaq. Tassaniippoq iigapilupilorujussuaq, angutaannaa kisimik ornissinnaassaat, arnat tamakkununnga qanilleqqusaannginnamik. Taava taassuma qiasarfissuup qarmaani kooqqininnguaqartiterpoq. Tamakkulu tamarmik ulikkaarput pappialaararparujorujussuarnik immikkanik. Taava oqarfigilerpaannga sumilluunniit siunissami kissaateqarusukkuit eqquuttussamik. Pappiarannguamik allassavat, naatsukullannguamik, imoriarlugulu tassunga iligukku kissaateqassaatit sumilluunniit. Taava eqquutissaaq. Tamarminngu tassa taamaaliortaramik. Oqaatigisanngilara kisianni eqquuppoq uanga kissaatigisara. Taavalu aamma taassuma ilagaa. Saneqqutileriallaratsigu qatigattoorsuaq. Aqqupisimasoq. Inuttaa sinnianut ingalluni seqinerterusaartoq. Saneqqutileriarneq oqarpallu, aa, qimussilerniarit, oqarpunga akisugunaqaaq. Taava nulia oqarpallapput, uuma Qeqertarsuatsiaamiikkallarit taamaattunik qimussernikkuunngitsut. Misilinniaruk. Suliluunniit akuersinngitsoq qangali ikitereeraminga taassuma. Nikuileriallarami nappartorsuulluni siulleq. Naa, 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 aarammi kingullersugani aamma tassa isuitseqai. Sumilluunniit uuma ikiussasoriniarlunga. Ikiunngivippaa qimappaanga taannalu. Taannarsuarlu aallarpoq. Aqquserngup angallaffiusorujussuup tungaanut sukkalisartorsuullutik. Suaartaraluarakku qiviassavara taanna ikiortissaraluara illartorujussuaq. Sunaaffa imanna ilikkartissimatigigaa annilaangatitsilaartartunngorlugu taanna qatigattoorsuaq. Sunami taajorpa kaajallakkami unikkami aqqupititerami niuaanga. Tassa kamelimillias qatigattuumik qimussernera siulleq. Otto, taava Amerikamiittarnerit maanna taava tungaatigut tikilaartuugutsigit. Siullermik una asseq takutilaariartigu. Eqqumiitsuliaruna. Tassami. Amerikamiittarpunga arlaleriarlunga. Kisianni tassa ariussinnaanngisara una Naalagaaffik Peqatigiit ataatsimiittarfissuat eqqaaniittut tunissutit. Una asseq tassa tunniussaavoq Hollandiminngaanniit. Sorsunnermut akerliusut tunissutaat. Illuinnarsiut savissaa qilernikoq. Uangaana isumaqartartunga ilaanni uniuavallaaleraangama puisinut. Aallaasikassanga ilaanni kamaatigillugu ingajagittarakku imaanut. Taama uniututsigisorsuarma aallaasarniannginnama. Ilaanni eqqaasaringa. Ila soorluluunniimmi uanga aallaasama ilaanni savissaa taamatut qilernikuusartoq uniutungaartaragama. Kisianni tassa allat New Yorkimi takussaasartut. Nuannarineq ajorpakka ilaatigut angerlarsimaffeqanngitsut amerlavallaartaqimmata. Uanga qanga siullermik New Yorkimiikkama kammattaarivikkaluarpara hotelitta silataani pappialarsuarmi unnukkut imusarlugu, ullaakkullu nerissannguanik pajuttarlugu. Kammalaatigiuttorujussuugaluarpara. Massakkullu assilisakka ukua aamma tassa taakku ilaminiinnannguaraat. Pingaartumik angerlarsimaffeqanngitsut maaniinneq singumasunngui. Karsersuarnut niaqunnguatik pulatillugit. Massakkulli takussaagaluttuinnarput allagartamik Tunuminni allagartallit. Taavalu imertarfinnguamik tigummiartut. Tunuani allassimavoq AIDS-imik napparsimavunga. Angerlarsimaffeqanngilanga. Aningaasaminnguamik tunilaarniannga Guutip pilluaqqulisit. Taamaattunnguit saneqqullugit eqqarsarneqaat. Tassa napparsimaviliarsinnaanngillat akissaqannginnamik. Kisiannili aamma eqqarsaatigigaanni ataataqarlutillu anaanaqarput soorunami. Ila imassinnaapput iliarsuusulluunniit. Inuit taama atugarliortigisut inuppassuit akornanni takullugit. Eqqarsarnarpoq uagut nunatsinni taamaattunik takusaqarsinnaaneq ajornerput. Qutsatigisariaqarluinnarparput. Taava Otto, nagtaa tungaatigut Arlingtoniminngaanniit assilisatit isiginnaalaassagut siullermik aajuna tassa assilisimasat ujarattaa John F. Kennedy. Aap, tassa taanna nuanneqaaq pulaarlugu ilumut iliveqarfissuaq kusanartumik suliaq paarineqartorlu takornariarpassuarnik ornigarneqartartoq. Pingaartumik ukua vagtinik taaneqartartut tassami paarsisui, nikilerneri, assapiloorsuaq alutornartut. Aammali eqqarsaatigisarpara uanga. Ilaannikkut aallaasikassagama manngartorneqarpallaaleraangat. Taakkua Qaqortunnguani aaqqaserlugit tigugaluarunikku. Aaqqataat qanoq isikkoqassagaluarnerput. Kisianni isiginnaalaarikkit qanoq nuannertigisut. Left shoulder. Forward.